Aḥmed Caɛlal, taddart n At Wizgan, tɣiwant n Buzgan, d yiwen gar wid ittḥaraben ɣef ttawilat iqdimen neɣ iqburen i s-ittɛicen imezdaɣ n tmurt n Leqbayel zik-nni armi d melmi kan. Yessaweḍ ad d-isbedd yiwet n temzikkent neɣ l'exposition i s-id-ittikki i temliliyin icudden ar yidles d umezruy kul ma ara t-id-ɛerḍen. Lmaɛun, icbaliyen, ccwari, lǧefnat, iqedduḥen, lefnarat, tiqecwal d ttawilat nniḍen, ifetter-iten-id i temliliyin am tin ideg i t-id-nufa ass n 28 yebrir iɛeddan di taddart n At Yesɛed, anda t-id-nesteqsa ɣef leqdic-agi-ines. Ad s-id-nsel. Acḥal ayagi i tebdiḍ tjemmɛeḍ-d akkagi leḥwayeǧ-akini? Bdiɣ 1990, en 1990 i bdiɣ, jemɛeɣ-d di taddart, iɣeẓran, leɣwabi, et cetera. Anda ufiɣ lḥaǧa tṣedded ad tt-id-awiɣ. En même temps, les jeunes du village ttɛawanen-iyi diɣenni, ttawin-iyi-d. Win ara yafen lḥaǧa, ad tt-in-yawi, ttruḥuɣ ɣer yixxamen iqdimen. Tudrin At Yeǧǧer neɣ merra, tteffɣeɣ, ttawiɣ-d. Win ma ṭelbeɣ lḥaǧa, ad tt-id-yefk. Jamais i d-irefuzi. Tana mebla lexlaṣ, ur ttxelliṣeɣ ara. Mi kečč i txettreḍ i lǧib-ik, neɣ xaṭi? Ur xettreɣ ara. Ur xettreɣ ara iṣurdiyen. Mi ara k-ɛerḍen akka, winnat, yimdanen ad d-tḥeḍreḍ, ad d-txedmeḍ les expositions, amek i tettḥussuḍ iman-ik? Ttḥussiɣ iman-iw am akken xedmeɣ lxir, ttḥussiɣ iman-iw tteffɣeɣ ɛla berra, nettekkes lxiq, tettili tmussni, ad nettcebbiḥ tameɣra-nni s leḥwayeǧ-agi tiqburin. Walaɣ kra tefkiḍ-asent isem, tiyiḍ ur sent-tefkiḍ ara. Imahat amer sent-tefkiḍ isem i axir neɣ xaṭi? Mačči d yiwet ad s-fkeɣ isem, sɛiɣ-tent merra deg uxxam, ketbeɣ-tent merra, mi aṭas, imi ara n-tawiɣ akka ɛla berra, ttruḥuɣ s Aqbu, ttruḥuɣ ɣer Bgayet, ɣellint l'étiquette-nni, ɣellint. Wanag sɛant akk isem, merra ketbeɣ, fkiɣ-asent. Acḥal akkit les objets i d-tenniḍ tesɛiḍ-ten daki? Ur ḥsibeɣ ara, mais ma t-ḥesbeɣ ad afeɣ 3000, 4000. Ur ḥsibeɣ ara, mais ad ilint. Cuddent akkit ar tudert n uqbayli deg zik d tura, neɣ amek? Cuddent merra ar tudert n zik, merra d tiqburin, d icbula, d ticbayliyin, d tiqlilin, d tikufatin, merra d leḥwayeǧ n zik. Ttwaliɣ ula d idrimen dihina, tserseḍ-ten-id. Ur tugadeḍ ara ad ak-ten-yerfed wabɛaḍ? Ay ugadeɣ ara n-yerfed, win yebɣan ad n-yerfed ur ttikin ara. D acu i k-iɛeǧben mliḥ i timzikkent-agi neɣ l'exposition-agi-inek? Teɛǧeb-iyi, parce que d leḥwayeǧ n zik, walaɣ ulac win i tt-ixedmen. Nekk i xedmeɣ-tt. Am akken ttwaliɣ ɣer lejdud-nni i tt-ixedmen akken, am akken ttwaliɣ-ten zdat-i. D acu i yeɛzizen mliḥ ɣur-k deg wayen i d-tjemɛeḍ? Ayen ɛzizen fell-i, ma ad rjuɣ ciṭuḥ, ad k-tt-id-awiɣ tura. D acu-tt? La presse lqahwa, ur ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit, n zik. Yewwi-tt-id baba en 61 i Fransa, leɛmer-is ur ẓriɣ ara acḥal. Leɛmer-is ur ẓriɣ ara. Ad d-tessewweḍ deg-s lqahwa, même tura. Tura ad d-tessewweḍ. Ur texsir ara. Ben Muḥemmed, Kamal Ḥemmad, At Mengellat swan deg-s lqahwa. Asmi nexdem l'hommage i Mhenni Ɛemrun, swan deg-s lqahwa. Acu ɣef i ɛzizet mliḥ fell-ak tissirt-akini? Ɛzizet fell-i axaṭer d baba i tt-id-yewwin, c'est un souvenir-ines, u qelbeɣ-tent merra i Paris, ur n-tufiɣ ara am tigi. Am akken d leḥwayeǧ-nni Louis XIV, ur n-tufiɣ ara akk. Ad nernu kan ad d-nini, timzeknin am tagi n Mass Ḥmed Caɛlal d ttawilat anda win ara tent-id-iẓuren ad d-yefhem acḥal imezwura-nneɣ qublen ddunit s wallaɣ-nsen, s usnulfu n ttawilat d iɣallen-nsen, mačči s uɛebbuḍ, mačči s uɛebbuḍ. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.